Un da hammer Netz Nummer 8. Viere noch. Scheiße. Ich weiß ja net, so is noch. Holt zwar e bissel auf, gell, aber die Erfahrungspunkte tät ich gern mitnemme. So mal, ha? Ein Riesenareal, gell, und nix geboten. Ja, rein gar nix. Wer? Also. Er plärrt so. Er plärrt voller Freude, weil er mich sieht. Seinen Henker. So, da hätt ma noch Lurker. Nimm her mit. Zweck den Erfahrungspunkten. Das sind seine Brüder, gell? Die da schlagen auch noch. Ja, Mann. Aber die restlichen Netze, ha? Netze sind da vorn. Das wird dann Nummer 9. Scheiße, noch drei. Pass auf. Eine Ehrenrunde drei noch. Vielleicht find ich's noch. Man sieht's grad so schlecht, gell? Pass auf, von da bin ich mir gekommen. Wobei, scheiß drauf. Geh du auf. Da komm ich gern noch mit deinen blöden Netze. Oh, bin ich jetzt? Bissel verkehrt abgebogen. Ich sag mal, da is gut, oder? Damit ich raufkomme. Ein Fremder. Ihr. Was sagt er? Aspirant. Ein Fremder? So fremd bin ich gar nimmer. Das is der Teleporter, gell? Und da drüben is irgendwo der Calamus. Der gute Mo. Onkel Calamus. Da oben oder da hinten? Schätze, Vultus hat zum letzten Mal Mist gebaut. Ein Fremder. Ihr. Schnauze, der Platten hängt. Ich sag mal, der Thomas. Wen du ich? Ein Feuermagier. Dun dir do außerfrissen. Ein Heiltrank. Ein stumpfes Messer. Braucht eh nix. Rundherum wandern, oder was? Beli-Artefakt. Ein Schattenmagier. Die Bibliothek. Hey, do is ja gmittlich. Elixier der schwarzen Galle. Ja, Mann. Die Galle kummt bald auf die. Ein Wassermagier. Ein Aspirant. So, gar nix. Nanu, ist das ein Siegel der Bruderschaft? Seit wann bist du einer von uns? Lass mich ins Sanktum. Ich muss mit Medarion reden. Wie hast du Gilana überzeugt? Egal, ich will es nicht wissen. Tritt einfach ein. Tritt ein, bring Glück herein. Moorwespenpfeile. Medarion. Und der befindt sich irgendwo do oben. Vielleicht aber da hinten. Wie schaut do aus? Wenn das so weitergeht, heißt Schwarzwasser in Zukunft Unterwasser. Na Mann, nicht denken. Vielleicht wurde der Nebel vom Schrein aufrechterhalten und es war nur eine Frage der Zeit. Wie schaut's denn aus? Medarion, ha? Da hinten. Da, mein ich, schaut's gut aus. Ja, schau, die so. Damit die haut. Pass auf, das is Medarion. Da tät ich mal sagen, schaut da hinten aus. Nicht, dass wir was verpassen. Sei mir gegrüßt. Der Milton, oh, da is er. Ein alter Bekannter. Hallo, mein Freund. Der Milton. Den kennen wir noch aus den vorherigen Teilen. Ningal. Ui, ein Schwarzmagier. Das Blöde is, er hat nix für mich. Wo ich doch so gern abstaub. Okay, Leute, ich tät mal sagen, jetzt reden wir mit Medarion. Mal schauen, was er so weiß. Ja, schau mal. Der hebt ein bisschen ab, ha? Du bist Merdarion? Der bin ich. Was führt dich zu mir, Fremder? Ich muss wissen, welche Magier vor ein paar Wochen im Archiv der Silberseeburg waren. Warum musst du das wissen? Ich hoffe, dass sie mir mehr über einen alten Tempel im Gebirge erzählen können. Auf der Karte, die ich im Archiv der Burg gefunden habe, ist zwar der Tempel verzeichnet, nicht aber der Weg, der zum Tempel führt. Dein Wissensdurst ist lobenswert. Lass mich nachdenken. Ja, ich erinnere mich. Ikarius hat Forschungsmittel für Silbersee beantragt. Ikarius? Was ist mit dem anderen Magier? Welcher andere Magier? Ikarius ist alleine zum Silbersee gegangen. Ich erwarte immer noch seinen Bericht. Es hat ihn wirklich niemand begleitet? Nein, aber jetzt, wo du es erwähnst, die beantragten Mittel waren ziemlich hoch. Genug für zwei. Was geht hier vor? Ich weiß es nicht. Noch nicht. Wo finde ich Ikarius? Er teilt sich ein Quartier mit dem Bibliothekar. Calamus kann dir sicher sagen, wo sich Ikarius herumtreibt. Warum unternehmt ihr nichts gegen den Streit zwischen Vultus und Gilana? Ein interessantes Thema. Die beiden versuchen ständig, sich gegenseitig zu übertrumpfen und wachsen dabei über sich hinaus. Sie brauchen einander. Was ist mit den Leuten, die in ihren Streit verwickelt werden? Wir lassen Nachsicht walten. Sollte Tushu jedoch ernsthaft in Mitleidenschaft gezogen werden, greifen wir natürlich ein. Okay, Leit. Und da muss ich jetzt wieder zu Calamus. Mein Gott. Oder, wie schaut denn aus? Eine heiße Spur. Pass auf, zurück zu Calamus, der mir etwas sagen muss. Pass auf, da is er. Herr Calamus, Hauser mit der Sprach. Ja? Hast du Ikarius gesehen? Nicht, seitdem ich... Nun, er hat sich in unserer Hütte eingeigelt. Vielleicht ist er noch dort. Was willst du von Ikarius? Das geht nur Merdarion und mich etwas an. Merdarion? Oh je. Hier, das ist der Schlüssel zu unserer Hütte. Ich halte mich da raus. Wo ist eure Hütte? Letzter Ausgang links, auf dem Weg zum Sanktum. Was ist zwischen Vultus und Gilana los? Die beiden haben akademische Differenzen. Was? Sie haben sehr unterschiedliche Ansichten, was arkane Forschung betrifft. Gilana ist ganz versessen darauf, dem Wissen der Alten auf die Spur zu kommen. Sie hält Vultus' Experimente für kindisch. Lass mich raten. Bei Vultus ist es genau umgekehrt. Korrekt. Er denkt, dass die Magie nie Fortschritte machen wird, wenn wir ständig nur in die Vergangenheit blicken. Wer hat deiner Meinung nach recht? Vultus oder Gilana? Beide. Habt ihr Vultus wegen des Streits mit Gilana in den Keller verbannt? Ich glaube, das hat Gilana eingefädelt. Einige meiner Kollegen stören sich an ihrem Streit. Besonders wenn die beiden sich gegenseitig sabotieren und andere Mitglieder der Bruderschaft in Mitleidenschaft ziehen. Und du? Solange sie meine Bibliothek nicht anrühren, empfinde ich ihren Streit als durchaus amüsant. Akademische Differenzen. Die hab ich aa manchmal, wenn ich auf dem Klo sitz. Und jetzt marschieren wir. Da hinten, da is die Hütte. In Schwarzwasser werden sie wahrscheinlich höhere Stege. Ach so, da unten. Er liegt da rum. Gold. Der Ring des Mystikers. Na gut, nimm mit. Und da war dann der Ikarius. Ja, Mann, wie schaut denn aus? Oh. Der Mann is ein bissel tot schon. Tot. Er ist tot. Schon eine ganze Weile, wie es aussieht. Er ist längst kalt. Oh, ihr Götter. Das habe ich nicht gewollt. Was hast du nicht gewollt? Ich dachte, er hat gesagt, er wollte nur... Ich habe ihm geglaubt. Wem hast du geglaubt? Dem Mann mit der Augenklappe. Ich dachte, er sei nur ein Dieb. Der Kerl, den du hier reingelassen hast, wird Ikarios ermordet haben. Die Frage ist nur, warum? Hatte Ikarios Feinde? Nein, nein. Er war ein ruhiger, freundlicher Mensch. Ikarios Tod muss mit dem Tempel zu tun haben. Mit welchem Tempel? Ikarios war mit einem anderen Magier im Archiv der Silberseeburg. Wer auch immer der andere Magier war, er schwebt jetzt in Lebensgefahr. Wir haben nur Ikarios zum Archiv geschickt. Das weiß ich noch. Aber er hatte Lester dabei. Lester? Ja, ein kauziger Kerl. Nennt alle mein Freund. Ich muss mich beeilen. Vielleicht ist er schon tot. Wo finde ich Lester? Er hat seine Hütte im Sumpf, hinter den Sumpfkrautfeldern südöstlich von hier. Gut, ich beeil mich. Oh, ich sehe gerade. Warte. Was? Er hat die Schriftrollen mit den Beschwörungsformeln mitgenommen, die ich hier auf dem Zimmer hatte, um sie zu ordnen. Was kann er damit beschwören? Golems. Jede Menge Golems. Der Typ mit Augenkloppen. Sunscht is immer der Gegner. Un jetzt renne mer. Wo gehn mer hie? Zum Lester? Scheiße, wie kumm ich do owi? Am schnellsten Weg. Ich glaab, Springe is net drin. Der Mann mit vielen Freunden. Geh zu Lesters Hütte. Ja gut, ich schau mol noch. Vielleicht find ich auf dem Weg noch e paar Spinnnetze. Kann ja sei. Ja, pass auf, Lesters Hütte. Wo soll die sei? Der Richtung? Schon, gell? Ein Fremder? Hier? Wie gesagt, die Augen offen halten. Vielleicht find ich noch was. Un do hätt mer, oh, do is er. Nummer 10. Kriegt das. Zwo Stück noch. Wie schaut denn aus? Hängt noch was rum? Da sind die Kadaver und das 11., seht das? Ja, wen haben wir da? Die Moorwespe. Das Luder. Mit der Sumpfhai. Schnauze, Mann, leg dich hin. Ja, pass auf. Ein Netz brauch ich noch. Dann hätt ich's. Aber bekanntermaßen ist das letzte Mal das Schlimmste. Ja, Sumpf, wie schaut denn aus? Hängt noch was rum? Da haben wir Wespen. Oh, was ist da los, schön? Eine Seuche. Sind sie überall. Eine Plage, schön. Wobei, da bei den Ruinen, hä? Könnt was sei.